Cortesia, la testa dei 4 e 7, messi da solo i maschili, sono attenti con 16 turni in casa di 4 e 7, messi maschili. Intanto, secondo cortesia, 40-12, la seconda marcia veloce di Castello Veterano su 2,41,45, mentre per la marcia veloce la corsia 2, 42,74. Questi sono stati i primi lavori per la prima marcia dell'anno, per 50-12. Continuiamo a seguire l'Acqua Polis su Giro a 4, la alternativa Heroes, siamo all'ultimo cambio di fila, continuiamo, 45-75. Dovete 4:57 secondi che separano i primi due atleti. Tempo di riferimento al piano, quello di Simone Cortina, 37-20, Ludovico Nero, 37-10, 6 secondi e 12, il gap tra questi due atleti, e quindi ormai già sicuri delle proprie rispettive medaglie, Cortina ormai sicuro della propria vittoria, e quindi la al turno ambizioso di 4, di 5:16,93. Su Ludovico Nero 5:23,78. Ma possiamo dire che a questo momento la tecnica migliore sarà quella di Alberto Giorgio, 5:29,20, che dà la precedenza ai 6, quindi sale sul terzo gradino del podio.